Moien Jean-Marc. Gudde Moie Claude. Ma gutt a selwer? Kënns grad hei de richtege Moment. Ech hunn hei grad eng Fläsch Riesling Onkaf 22 opgemaach. Ah, spannend, ja. Aus der Lag Meechtem Onkaf, wou s du weess, mer ganz vill Wéngerten hunn a vum Domaine Schlink an wou mer am Muschkraut sinn, schéi frësch Wäiner. Ech gi der mol eng Schlupp ze schmaachen. Do sinn ech ganz gespaant, well 22 war jo e wonnerbare Millésime an am Onkaf do ginn grad déi gutt Joeren nach besser. Jo, maja, ech mengen 22, wéi s de sees, war e ganz gudde Millésime, sou wéi 18, 20, 22, an dann ass e bëssen eng Richtung gewiescht. Am Onkaf sinn d'Wäiner jo ëmmer e bësse méi sec gehalen an dann ass et gutt bei engem méi fruchtege Millésime, datt déi Saier nach e bësse méi mat, méi schéin mat agebonne gëtt an dat steet him da ganz gutt. Ass ganz schéi fruchteg, Pijen, Aprikos. Et ass ganz gudden Equiliber tëscht Saier an Zocker, et ass relativ secke Wäin, ne? Also ganz schéin secke Wäin, ganz sec gehalen, mee einfach doduerch datt mer esou vill Frucht hu vun dem Jahrgang, kënne mer deen och nach méi sec halen an dat ass gëtt e vill méi schéinen Equiliber zesummen. An Onkar ass jo eng vun deene schéinste Lagen am Land. Majo, Onkar ass eng, jo et ass eng Südostlag déi ganz gutt hei op d'Musel passt an wou ee ganz gutt Wäiner fënnt. Éis Produite fannt der an der Wäistuff der eiser Mille, esou wéi och am Duerf zu Meechtem an op letzshop.lu.